Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayanan paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante orog na sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Diyos maray na hapon po sa indo mga tugang, luhod po ang gabos sa pagpamibi kan Orasyo Imperata. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang sa mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan asin na utob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatayan mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli kay ni naglalawig ang tiginitan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mo mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mo mga namumutan asin mga pagrugari sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa liwat, Diyos maray na hapon po sa indo mga tugang. Ngunyan iyo po ang Domingo kan Diyos no na pagkaherak. Banwaan ng Diyos, tindog po ang gabos, asin awiton taan awit sa pagpuon. Sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo kabos. Asin sa imong Espiritu. Maray na hapon sa indo kabos mga tugan. Maray na hapon man po sa indo, Father. Ako unta, an sa tuyang mga kasalan, nga ni magkani ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita gabos, nagkukumpisal ako, Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, talagasala ko nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin, sa pabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantan Diyos. Mahirak malugod sa to ang Diyos na makakamhan asin makapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Mamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa kaitaasan. Asin sa dagang katuninungan sa mga taong mahayalon. Inoomang ikaw, rinurong ka. Sinasamba, pinapamulaway, pinapasalamatan ka. Huli ka nakulang mong kamurawayan. Huli ka nakulang kamurawayan. Kamurangan na Diyos sa rin langitod, Diyos sa mga kakamang. Kamurangan ating bugtong Yesu Kristo. Kamurangan na Diyos, Kordero ka Diyos, aking ka naman. Ikaw na nagpaparag ang mga kasalan, kan kinabang kairagi kami. Ikaw na nagpaparag ang mga kasalan, kan kinabang abuan sa mong, abuan sa mong pakimahirap. Ikaw na nagtutukaw sa buong kalamang, kairagi kami. Kay kasanaan banal, ikasanaan kamurangan, ikasanaan urong kahalan ko. Yesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan, kan kasama. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa kaitaasan. Kamurawayan sa kaitaasan. Mamibi kita. O Diyos, dinding sagkod na pagkaherak, ika na nagpapalaad kan pagtubod din banwaan, na pinabanal para sa imo sa tabang mismo kan Fiesta Pascual. Patalubua an biyaya na itinaumo, tanganing an gabos makasabot kan maninigong dunong, nahuli kay ni sindan hugasan kan tubig nin bunyag, nagmundag iraray sa kalag, tinubos kan dugo. Huli kay Yesu Kristong, kagurang na niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay si dagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, pinapahiling kung paano naging mga instrumento kan Diyos ang mga apostol sa paggibo ni mga ngangalasan asin pagpaomay sa mga may helang. Ang mga gibong karahaya na ini, iyo ang minataong kusog sa pagtubod kan mga tawo. Ipinahayag man na ang kapangyarihan kan Diyos, padagos na minahiro sa paagi kan sa iyang simbahan, tanganing darahon ang karahayan, asin paglaom sa kinaban. Himateon niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Kadakol na milagro sa kangangalasan ang ginibo sa mga tao kan mga apostol. Ang gabos na para tubod, nagtiripon duman sa balkon ni Solomon.
Mayo ni saro sa mga bakong paratubod, anangahas na magkiiba sa inda. Maski ginagalang sinda kan mga tao, urog na nagdakul pa ang mga nagturbod sa kagurangnan. Mga lalaki asin mga babae. Huli kaini ang mga nagihelang, dinara sa mga tinampo, asin ibinugtak sa mga higdaan sa kabanin. Tanganing pag-agi ni Pedro, malindungan man lamang kan sa iyang anino ang iba sa inda. Nag-abot man ang kadakol na tao hali sa mga banwaan sa palibot kan Jerusalem. Dara ang mga nagihelang, asin ang mga may maraot na espiritu, na umayan sindagabos. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang paghaherak sagkod paman. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak sa god paman. Magsabi ang banwaan nin Israel, andanay niyang pagkamuot, mayo nin kasagkuran. Magsabi ang mga padi ni Diyos, andanay niyang pagkamuot, mayo nin kasagkuran. Magsabi ang gabos na nagsasamba sa iya, andanay niyang pagkamuot, mayo nin kasagkuran. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak sa god paman. Sinalakay ninda ako, asin sa indang nadadaog. Alagad, tinabangan ako nin kagurangnan. An kagurangnan, iyo ang sakong kusog, asin awit. Siya ang sakong naging kaligtasan. Dangugaan maugmang kinurahaw, nin kapangganahan, sa mga tolda kan mga matanos. An kapangyarihan nin kagurangnan, an nagibog kaini. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak sa god paman. An gapo na isinikwal kan mga paratugdok, iyo ang naging patugmadan ang nagapo. Gibo ininin kagurangnan, iyan sarong ngangalasan sa satong panghiling, iyo ini an aldaw na ginibunin kagurangnan. Mag-ugma kita, asin magayagaya sa aldaw na ini. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak sa god paman. Sa ikaduwang babasahon, pinahayag ni Juan ang mga patutuon na si Kristo makapangyarihan asin buhay sa god paman. Minsan sa sakit na si iyang mga inagihan, si Juan tinauanin kusog asin isog buot na ipahayag an marahay na bareta. Ipinahayag sa mga babasahon na si Jesus naghihiro sa tahaw kan mga kadipisilan na inagihan kan sa iyang mga parasunod. Himateon niya to an ikaduwang babasahon. Pagbasa, hali sa libro nin kapahayagan. Ako, si Juan na sa indong tugang, hali sa pakisumaro kay Jesus, kadamay nindo sa kasakitan, asin sa pagtios na minaabot sa mga kaayon sa kahadean niya. Itinapok ako sa isla kan Patmos, hulita ipinaghulit ko ang tataramon nin Diyos, asin ang patotoo kaiya ni Jesus. Kan aldaw nin kagurangnan, napano ako kan Espiritu, asin nakadangog ako sa likodan ko, nin makusog na tingog, nagarutanog nin trompeta na nagsabi sako, isurat mo sa sarong libro ang nahihiling mo. Nagsalingoy ako, tanganing hilingon kung si Isay itong nagtaram sako. Anahiling ko, 7 kandelerong bulawan. Sa tahaw kan mga kandelero, nakatindog ang garutawong nakagubing nin halaba, sagkod sa bitis, asin may pahang bulawan sa iyang daghan. Kan mahiling ko siya, garugadan akong natumba sa pamitisan niya. Alagad, dinutaan niya ako kan sa iyang tuong kamot, sa kasinabihan ako. Dai ka matakot. Ako an enot asin an huri, an nabubuhay. Nagadan ako alagad ngunyan, buhay ako sagkod paman.
May kapangyarihan ako sa kagadanan asin sa Hades. Kaya isurat mo ang mga bagay na nahihiling mo, ang mga nangyayari ngunyan, saka ang mga mangyayari ngapit. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo, susuk kay San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkabanggikan Domingo man sa nang ito, nagtiripon ang mga disipulo, binaratan ang mga pintuan kan harong na pinagtitiripunan ninda huli sa takot ninda sa mga Hudiyo. Dangan naglaog si Jesus. Puminatahaw sa inda sa kanagsabi, mapas sa indo an katuninongan. Pakataram kay ni, ipinahiling niya sa inda an sa imang kamot sa kahirog. Ang mga disipulo na pano ning kaugmahan, pagkahiling ninda sa kagurangnan. Nagsabi giraray sa inda si Jesus, mapas sa indo an katuninongan. Siring na ako sinugo ka nama, sinusugo kuman kamo. Pakataram kay ni, hinangusan niya sinda sa kasinabihan, ako anindo an Espiritu Santo, an kiisay manakasaklan na sa indong patawadon, mapapatawad. An siisay manakasaklan na day nindo patawadon, day napapatawad. Si Tomas na inaapod kambal, sarukan 12 disipulo, day ninda kaiba kan magabot si Jesus. Kaya sinabihan siya kanibang mga disipulo, nahiling mi an kagurangnan. Alagad sinabihan si Dani Tomas, sagkod dai ko nahihiling an luho kan mga pako sa sayang mga kamot, asin ikalaog dyan an sakong muro, dangan an sakong kamot sa sayang hirog, di ako matubod. Pakalihis din sa rong semana, nagtiripon giraray ang mga disipulo duman sa laugan harong, kay bananinda si Tomas. Ang mga pintuan binaratan, alagad naglaog si Jesus. Puminatahaw sa inda sa kanagsabi, mapas sa indo an katuninongan. Dangan sinabihan niya si Tomas, hilnga an sa kumang kamot, asin buktakan digdi an sa imong muro. Dangan laugan an kamot mo sa sakong hirog, di ka magduwa-duwa, kundi magtubod. Nagsabi si Tomas, kagurangnan ko, asin Diyos ko. Sinabihan siya ni Jesus, minatubod ka, huli ta nahihiling mo ako, paladan ang mga minatubod maski day nakakahiling sako. Dakulpang nga ngalasan ang ginibo ni Jesus na nahiling kan sa iyang mga disipulo, alagad day nasusurat sa librong ini. Alagad ang mga ini isinurat, tanganing magtubod kamo, na si Jesus iyo an Kristo, an aki din Diyos. Na sa paagi kan pagtubod dindo sa iya, magkaigwa kamo nin buhay. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Edugabos mga tugang. Nasa ikadua po kitang Domingo, kan panahon or kan Paskwa, kan pagkabuhay liwat. Asin inaapod man ini na Divine Mercy Sunday. Ining ikadua na Domingo, kay ning panahon kan Easter. Sarong semana ang nakaagi, matapos niya to na i-celebrar itong sa tuyang dakulao na kapestahan kang Easter. Sarong semana na yaon duman so excitement. Sarong semana, pakatapos niya itong madangog, itong lulubngan na warang laog. Sarong semana man na nagpurahaw kita nin haleluya, nabuhay siya liwat. Sarong semana pakatapos kang resurrection, asin so mga disipulos, yaon duman sa parehas na lugar,
kansinda nagtiripon kang Easter na banggi. They are in the same room behind the same locked doors. So kung ang pagkabuhay liwat sa rong dakulaon na pangyayari, kung ang pagkabuhay liwat sa rong life-changing event, mapapahapot kita nyata, tayaon sindaduman sa parehas na lugar. What difference does the empty tomb have? Papaano ining lulubngan na daing laog nakapagbago sa mga disipulos? Nakapahiling daw nin iba, nin napaghiling sa kinaban asin sa sindang sadiri, ining nangyari na ini kay Jesucristo? Has it done something for them? Gari bagawara man na pagkakaiba, they are in the same house, behind the same locked doors as a week ago. Ano ang nagbago? Ining mga hapot na ini actually bako sa na para sa mga disipulos. Hapot man ini para sa tuya. After 1 week of Easter, nang pinagselebrar niya ito ka nakaaging Domingo, asin ngunya nagbabalik kita sa simbahan, what has Christ's resurrection done for us? Ang buhay ta daw, iba na kaysa nakaaging Domingo. Mas engaged na daw kita sa kinaban sa ibang mga paagi kaysa nakaaging Domingo. Ano ang epekto sa tuya kay ning lulubngan na daing laog sa buhay niya to? Kung hilingon ta paano ang buhay ta, ngunya na Domingo, kanakaaging Domingo, mga nakaagi pang mga Domingo, ano ang nagbago? Gari parehas man sana. Sa nadangog niya to, na ebanghelyo ngunya na pagkahapon, minsan mapapaisip kita, niya tatangat sa mga disipulo, yaon duman, natatasin na natatakot. They are stuck there in the same place. They should have been better than that. Nadaog na sa kagadanan, kan sa indang kagurangnan, nyata tatatakot sinda. Nyata tabako pabaguan sa indang pagkabuhay. Sa giraray ang mga hapot na ini, ihapot man sa tuya. Why is our life not yet different after Easter? Why are we stuck in the same place as before? We should be doing better than this. We should be living the resurrection better, more powerful, more full, more authentic than what we are living right now. Because after all, Christ is risen. Nabuhay liwat si Jesucristo. Ano ang pinag-isabi sa tuya kining ebanghelyo niya to sa ngunya na Domingo? Enot, ang pagkabuhay liwat ni Jesucristo importantihon sa satuya. Pangadua, the empty tomb is a life-changing event. Pangatulo, the resurrection does make a difference in our lives. Yan yung mga katotohanan na pinagpe-presentar sa tuya. Pero igong pang-apat, it also takes time. Resurrection takes time. Because resurrection is not a one-time event. It is something that we grow into. Kung masasabi niya to, ang pagkabuhay palang liwat ni Jesucristo, sarong proseso. It's a way of being and a life to be lived. Urual daw mga tugang, we are invited to live or to step into the resurrected life. And in most instances, it is not always easy. Dipisilon na isabuhay ang pagkabuhay liwat. Kaminsan pa no, nag-expect kita na pagkatapos ngaya kang Easter Sunday, pag-abot kang Easter Monday, dapat iba na ang kinakban.
Dapat iba na ang sakuyang buhay. But we woke up on Monday living the same life in the same world than the world we have last Good Friday. And this is not because resurrection has failed. Bako po yan. Or because Jesus did not do the thing that He does. It is because resurrection takes time. Ano daan pagkakaiba kaining fact tapos story? Pag sinabi niya tong fact, one-dimensional. Pag sinabi niya tong story,